Madalas na akong buti. Bobo naman to. Doon na naman si Kupal tol oh. Naksibrim oh. Sibrim ba? Shit. Ayun na. Time check 9:50. Ilawan mo. Guys, kakadali lang oh. Si Brin. Laki. Ah. Yun, andun pa sila. Tignan nyo kung gaano kalaki oh. Wala mo lang yung aking palad eh. Oh. Grabe. Jackpot oh. Ito yung hook na gamit ko. Tsaka pain niya pusit. Lunulun ano eh. Laki oh. Grabe. Si Brim. Tignan nyo. Palad ko. Wala man lang sa kalahati. Jackpot.